najlepsze, co napisał. Chyba wszystkim, którzy coś ich piszą, przytrafia się to, co my. Kiedy czytam jakiś ich Zeitung, natrafią na wiadomość albo jakiś interesantny reportaż, który zwraca moja uwaga, wytną ci go, jak ja, przechowywują i mienią i że wyszczyże tym przyda mi się kiedyś do napisania fajnistego artykla albo felietonu. Nie, co bych się dufał, albo aż tym, co już szkryflą, bo przy całym opisaniu sam gotki być nie mogę, ale tak mi się zda, i że wszystkie takie jak ja, niedzielne pisarze, sztaplują roztomajte wyszczyszki ze tajtongów, które by się jeszcze mogli przydać kiedyś przy pisaniu jakichś własnych geschichtów. Druh da oni, tym tuplemio, je piszą, a czasem i nie, to też po zdziepku je ich archiwą zapełnia się roztomajtymi tekstami, które kajsik wysznupali. Zatem oni też wysnożają te archiwum, a wyciepują do hasio na sztaplowane wiadomości i reportaże. Ale nie wtore śnić furt łostowają, aby tak po prawdzie ten dziennikarz, felietonista miał nadzieję, że stanie się ten wyściżek, jaki można tam zaczątkiem najlepszego napisanego we całkiem swoim życiu artykla. Na przecąć, nadzieja zawsze się nie spełnia i na ostatku i te wyściżki mają fajrant we srogiej kupie odchłoni nigdy nie naszkryflanych tekstów. Niż bych posłał do tej hołdy, niezmierzonej otchłani mojej najbardziej sprzykne i nieużytnie na całkie wyciepowanie wyściżki, chciałbych same wymianować. A ku temu też jeszcze poszczelować się artykle, które bych można napisał. Pierwszy taki artykel, który bych napisał, byłby blank słuszny i miałby srogo głębio taką filozoficzną. Idzie mi o taki cufal, który wyczytał ci we jednym Zeitungu, kaj z tego, co Al Pacino, ten wywołany szauspieler, poszedł kiedyś do kina, zicnął się na wirowni, oglądał film pod naszym polskim mianem Dziołcha na pożegnanie. Ze gęby szauspielerki Marszy Mason szło usłyszeć jedno zdanie. Żaden nie zmiarkował, kimżeś jest Al Pacino przed jego filmem Ojciec Chrzestny. Na łączość też ten Al Pacino wstał ze swojego placu i wrzesknął ci na całkie kino. Ale ty pieronem dziołcha cyganiś, z kozi Ojca Chrzestnego grałaś przeca na binie ze mną we takim jednym kunsztyku. Ten mój felieton godał było teraźniejszości. Wspomniałby można o Don Quixocie albo o Emmie Bovary. Pewnikiem też jeszcze i o Johnem Weissmierze, który na ostatek mienił się rychtycznym Tarzanem, albo o Johnie Waynie, który już zaś na faran swojego życia twierdził o Jezderkusie i że jest ci tym Johnem Wayne'em. Ku temu o tym jeszcze, co nasz jeden poseł Palikot jest do kupy z jednym ze cwilingów abstynentym. Ryksus byłby taki, że jedne ci barzy, drugie mini, ale wszystkie my są popieprzonymi wariotoma. Inszy artykel, który wlazł mi we Grace, to było o jednym chłopie ze Szwecji, który bez 10 lat chciał na gwałt wleźć na fajer o zdawaniu nagród Nobla. Kajsik w 2007 roku szafnął ci swój cel, ale straciła go jego hyrność i szpanerstwo. Kiełż cuwarym lozrań szlandrował się paradnie po salonach Stadthuset, tego sztokholmskiego magistratu, galancie wysztyglowany ze fałsznymi, lipnymi medalami, oznaczenioma na klocie, nie poradził ci ścimać i opoworzył się opowiedzieć o swojej foldze jednemu istnemu telewizyjnemu reporterowi z Kulicego, wyciepli go na zbity pysk za tej uszykowistej ceremonii. Mój felieton gorko protestowałby przeciw
temu wyciepnięciu i przemawiałby, co ten wyciepnięty obywatel erwnął prawo uczestnictwa nie no w tej gali, ale i we wszystkich przyszłych fajerach ozdobano nagród Nobla i że żaden z tych, którzy na tym fajerze byli, nie miał większego prawa niż on. Zgłosiłbych tego hopa do tej samej wywołanej nagrody, jest mi ganz egal w jakiejś dziedzinie. Przesa refleksja z tego byłaby taką, i że bali zażarte warioty, srogie fugle mają przynależne prawo, recht, które trzeba mieć w srogim respekcie. Trzeci uzaj mój felieton spierałby się na jednym artyklu, który naszł w jakimś Zeitungu. Nie bocza już jakim ostominowy szczyżek i byłby on naisto bardziej taki osobisty, taki wiecie nerwis, co by nie powiedzieć hysteryczny. Idzie mi ogrywną sprawka, że mądroki ze Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie wypokopili, co to Hitler, Mussolini i Pinochet i inne ludzie tej sorty bezmać mieli ci taki krótszy gen, który umożliwił im ich jednemu już hormonowi oddziaływać na komórki mózgowe, w których powstawają dobre albo oszkliwe chwile dla innych ludzi. Ten mój artykel byłby ci poświęcony mojemu jednemu sąsiadowi Ciarachowi, jego funglowatym przywykom, higienicznym i nocnemu sztrychowi życiu, o jego radioku, w której grało trzeci nad rańcem na całki Carpenter, a w której ci też ten hop poradzi bez poradnioszków trzymać we sieni swoje hasie. Bo wędziłby ten mój felieton roztomajtych ci moich fest niepokojących pragnieniach, które se kierują mnie i nunkają za każdym razem, kiedy trafią go na ulicy albo we sieni. Kurre, chciałbych ci go hangnąć, a zatem zebrać jeszcze do pomieszkania, co by go wypokąskować, pośćwiartować albo i weczkać żywcem. Jarkuję, co każdy z was ma takiego sąsiada łoszkliwca, w który nie dało żyć inszym na obkoło. Na ostatek w tym moim artyklu postawiłbych pytanie. Czy krom tego, co ja jest iptowatym wariotem, mam też ten krótszejszy gen, jak te wszystkie Hitlery, Mussolini i Pinochety? Jeśli żaden śnieg nie natrafił nigdy na takiego enty i tuleje zorty mojego sąsiada, a może ono byli takie, i że mieli moc takich sąsiadów jak ja i nie poradzili ci tego wstrzymać. No i mój ostatni artykel miałby ci taką ucieszną sztima, wiecie. No i przodzi powtórzyłbych słowecka jednego mądroka Salmana Rushdie'ego, co są ludzie, w których ci naisto szteruje i że są na świecie ludzie szczysne. Najlepszejszą ku nich odpowiedzią, ku tym jej łochentolowym, o tych łochentolów jest nasze szczęście. W żadnym razie nie możemy mieć żadnym dla ludzi, którzy nas nienawidzą. My wszystkie nie możemy być żadnym dla tych ludzi. My wszystkie mamy obowiązek być szczęśliwymi. Jeśli się o naszym poboczku odpuść mi ten grzech z wadliwym, sprzecznym politykerom zdo, albo i blangnie, wniosek jest taki, że chociaż my wszystkie są łoszkliwymi wariotoma, ten Rushdie miał ci prawie, ja? A tak po prawdzie szlusem, wnioskiem z tego wszystkiego będzie tego siejno lęku srogo mankulio. Bo tak naisto mój najlepszy artykel, który napisał, to ten, którego, ludzie będzie powiedzieć, nigdy ich nie napisał i to razinku gnał z kulitego i że go nie napisał. A jeśli wszystko zostanie takie same, kim już można nie będzie, czy książki, ta statura komputera odbadają się od moich palcysków, moje ancugi hymny i szlipsy zaboczą, bo nianią mojego ciała, a ludzie, a przyjaciele, jeśli będą chociaż bez łoka mrzy godać u mnie, będą się dziwać mojej śmierci, bez jaką chwilka można ja, za tym blank przepomną. Nie kminmy się, przyjacielu, ludzie pochowią nas we pamięci jednako wartko, jak przysują we ziemi tamte
we na tym naszym grobie ta nasza truła. I ta nasza bolączka psunie wszystkie nasze pragnienia, odwydą do kupy z nami i nie ostanie po niej bali i próżny plac. A na ziemi isto prawdą nie ma próżnych miejsc. To ino jest poczaskane są obrazki wymalowanych żagłach. Sprawiał Ojciec Śniaków.